Semoga Noel selalu mencintai dan menyayangi adik kami Septi. Kekuatan istri itu ada di kasih sayangnya suami. Berkat dan rezeki itu ada di dalam doa istri. Jadi biar rumah tangga kalian kuat, penuh berkat, berarti suaminya harus menyayangi istrinya dan istrinya harus selalu berdoa untuk suaminya. Itu aja sih dari aku. Mungkin ada yang mau ditambah. Jadi di ho pungyarga hamuna dua teh lasmaroham ba nungamuli nyo pahopona teh murta teh anggia ma songotang yang tai atau dililitia dorna dala siap penguata patogar narong di sektori dohot do manang yakon ido labana na masuk punguan teh dohot punguan narong di rurasi lidung molo pitung holana una hadir dawa alania ka situasi pardalana daw anggia ma tuare kanan yang ro bohita saudur tudolok saudur tutoruana teh soni ma di botok teh itu las maruhamda azar-azari parumai mauda alana posoro perda soni manang di hamuna na dua hela dohot borunam molo di hatabata ido mangoli mangalului oroan laho ina manguli mangalului oroan laho ina jala nungaberokakmu nio borunamion jadi molomuli hoboru didok muli mangoloi uluan lau ihut tonotong irina molomuli alaina pasti mangihut tunaringkat dotong anggia ma parsari piamuna gabe keluarga na berbahagia tuari akan anengro molohami akka hula-hulam molope di dokon zolma badan naso jadi sirang molohami maddokon kurang pas deh dan amat dok salahan ala namar pedet dohamu di bagas joroi pedet do naso jadi sirang ate asa arirang madigijang dito rumah panggung goman padan munama naso jadi sirang tot di munama totong hot mat asa sosoriani ma asa bintang mana rumiris obun nasumorop di dolok mi purbatua tubuh madihamuna anak diri boru torok dong amuna mai saha tuna saurumat asa polta mamatani hari sian habis saran rodang matani bulan sian hasudutan tujoloanon di tubuh kauma anak namar habis taran doho borumuna naboi pangaluan masudu sahat tinogu tu batia toho di rodang ni bulan ubah saat tamian nongulo sa tuhamu saha mamu horas jalagabian
jala saya totong di pasu-pasu Tuhan. Nami manong ulos sian patogar sektor dohot patogar narong durara silit dungate las marham